Pinda. Ingéda mut a mboñ béba ni ntjeñ, tole ingéda mut a nyéñ i téénga bôt bape, ndi a gwéhék nene le a yé longe, nyen ba nkal le a yé mut pinda. Jon u nok le pinda ñem jôl masoñ. Mam ma nla boñ mut le a yila béba mut. Mut a nla gwéé le a bak a ngwés a mboñ béba. Jon u nok le, mut kôba a yé njañ i kwona maok mabe, ba kahal ôm baheñ nsohi. Liboñ mut béba li nla nene bikuk mut a mpot, matila mut a ntila, tole i mam mut a ngwel i ke ni bisu. I mut a yi jam, a nok maéba malam, ndi mut pinda a nok bé maéba malam. Jon u nok le, to ntômba i nhôla mu hilémb ha kôyô bé wo. Yom u nlama tééda yo ini le, mut pinda a yé mboñ inyu mbôda bôt. Mut pinda a yé mboñ inyu litén jéé. Mut pinda a yé mboñ inyu loñ yéé. Jon u yi le mbamba i ñwegege, i béñgege nkum mbéi.